Hallelujah, praise the Lord. Aji kiman jon etu video te join kuri ase, apni khan sob welcome kuri kena loi ase. Isor pra ami khan laga life Monday pra aji Saturday tak Isor pra sob manu laga life toh bhal pra rakhi dia nimite Isor ke ami khan sob pra thanks di ase, aro Isor laga morom apni khan sob ke janai di ase. Ami khan aji bi Isor laga kotha khata pra share kuribole ahi ase, apni khan pra etu skip nokuri kena sabole etu janai di ase. Aji ami khan osor te kobole mon hua toh suku chulia pra etu dunia te bhal no olai, biya hi olai, etu laga message ani ase. Etu karne Proverbs chapter 14 aro 30 te ketia sabo, mon shanti te thaka pra life, khao di life bhal di ase, enika koi ase. Aro suku chulia etu pra toh, suku chulia etu pra toh heart te calcium etu suki bole di ase, enika koi. Etu karne ami khan pra etu laga kotha pra aji ami khan osor te loi kena ahi ase. Ami khan sob pra Isor ke prarthana kuri kena hunibo aro skip nokuri kena last tak sabi de koi kena apni khan sob ke etu janai di ase. Ami 2 baji enika te Isor pra ami ke kotha kuri ase. Etu jealous laga kotha etu kobi koi kena moi ke etu koise. Etu karne etu jealous laga Bible chapter etu khan bishi ase. Etu pra kinika manu ke suku chulia pra kinika nijor laga life te loksan hoi jai. Aro bhal no olai etu pra biya hi hoi jai. Etu karne etu laga Bible chapter bishi ase, hoile bi moi panchta nishina hi ami khan osor te koi kena puri kena thikai dibo. Ami khan pra hodai puri thaki, etia pura etu Proverbs chapter 14:30, etu bi apni khan pra bhal pra puribi. Aro Jacob, etu James chapter 3:16 te, kote suku chulia aro nijor karne hi bhabna kuri kuri tate eni divided kura etu hi thaki koi ase. Etu bhal nimiti nohoi, hoile bi alag alag te enika family alag alag enika hoi ja, nohoile group alag alag hoi ja enika thaki. Aro etu bhanga bhangi etu hoi jai enika koi kena James chapter 3:16 te bi enika koi kena ase. Kote suku chulia thaki ase aro nijor karne hi bhabna kuri ase, etu tate toh etu bhanga bhangi etu bishi thaki enika koi ase. Aro James chapter 4:2 te ketia sabo, apni khan pra etu kiba ekta lagia karne, nohoile etu napa karne, etu karne apni khan manu murai di ase. Aro apni khan pra ekta lobole mon hua karne, etu bhabna kuria karne, aro etu napa karne apni khan jhagara ulai ase. Aro ekdam milap nathaka etu ulabole di ase. Etu enika hoile toh apni khan pra etu thik namanga karne, etu karne apni khan pra napai koi kena etu Bible te James chapter 4:2 te koa toh etu koi kena ase. Etu karne ami khan laga life te etu dunia te thaki kena ja time te ami khan ki lagi ase etu Isor logote mangibi aro tai ke matibi enika moi joa laga video te bi koise. Etu nishina ami khan thik namanga karne ami khan pra lobole mon thaka, ami khan pra lagia saman napa karne manu ke, manu laga saman ke jealous hoi jai. Aro etu lobole mon hua time te ami khan ke etu jhagara ulai, manu mura khan, mura kata etu ulai. Etu karne ami khan sob pra etu sob toh ami khan laga Isor ke ami khan bisas nathaki kena tai ke prarthana kuri ase, tai ke mangi ase, hoile bi ami khan laga mon pura sapa nohoi kena ami khan pra manga karne, ami khan pra etu napa karne etu dunia te enika mi milap nathaka etu bishi ulai ase, enika koi kena ase. Aro First Corinthian chapter 13, 4 to 5 te ketia sabo, enia likhi kena ase. Morom pra patient kuribole pari, aro morom etu grace etu thaka karne, etu thaki. Morom pra etu suku chulibo nalage. Aro nohoile toh morom pra pothani kuri kena, nohoile toh pothani nokuri, enika koi kena ase. Nohoile bia pra, bia enika etu khan kam toh nokuri. Aro nijor karne hi nabisari. Aro joldi ghusa nuuthi. Nohoile etu bia toh ami khan laga mon te rakhi kena nathaki, ena koi. Etu khan bia, jealous kura, manu ke suku chulia, etu bodli kuribole, etu pon kuribole ki ase koile toh etu First Corinth chapter 13, 4 to 5, etu te ami khan pra saile toh, etu chapter pura purile bi etu pra hi bia ki ase etu sob toh cover kuri kena bhal hobole laga Corinth chapter 13, 1 pra enika saile toh tate ami khan pai ase. Etu karne etu bia khan manu laga saman te jealous kura aro lobole mon hua, nijor laga toh nohoi, hoile bi lobole mon hua, khabole mon hua, aro hobole mon hua, etu khan sob toh etu pra hi suku chulia ulai, aro etu mi milap nathaka etu khan pra ulai. Etu sob toh paribole ki pra paribo koile toh, etu First Corinth chapter 13 pra ami khan pra paribole koi ase. Tate ki ase koile toh, morom aro patient kura, etu khan aro etu grace etu thaka karne hi ami khan etu khan pra manu ke suku nuchuli aro pothani nukuri, nohoile toh enika bia toh bia kam nukuri, nijor karne hi bhabna nukuri, nijor karne hi etu nabisari, aro joldi ghusa nuuthi, enika koi ase. Aro mon bhitor te, etu sapa mon bhitor te etu bia toh rakhi nathaki, enika koi ase. Etu bhabna kuri kena nathaki bia toh. Etu ene ami khan laga life te blood circulation kura nishina ami khan laga heart toh etu morom, Isor laga morom thaka aro tai laga patient thaka karne etu hodai ami khan ke etu pra sapa kuri thake. Etu ami khan laga mon te morom thaka, etu toh aro patient thaka, kina kobo, etu Nagamese pra toh morom enika hi ase, hoile bi grace koa etu moikhan laga kotha pra toh grace enika likhi kena ase. Etu grace pra toh etu khan sob toh sapha kuria nishina ekta ase. Etu karne ami khan laga life te etu jharu ekta thakile ghor te moila thakile bi etu jharu pra mari di, mari kena sapha kuri kena, moila toh philai dia nishina. Ami khan laga life te jharu nishina, etu sweeper nishina, etu morom aro etu grace etu pra ase, aro patient etu tinta pra, etu sob toh manu ke suku chulia, manu ke bia pra sa aro manu laga saman nijor laga toh nohoi, hoile bi manu laga khua lua etu lobole mon hua etu pra ulai ase, suku chulia pra etu khan ulai ase. Etu karne nijor laga nohoile bi nijor laga hobo koi kena manu murai dibole ulai. Chor kurise koile toh etu jani loi, aro bia kam kurise koile etu jani loi. Etu jani lua toh etu spread hoi kena viral nokuribole, kuribole nidibole karne najanibo nishina manu murai di enika hoi kena etu dunia te mi milap nathaka aro hodai mon dukh te rakhi dia, ami khan laga kalsim etu heart te sukhi bole dia, puchi bole dia toh etu karne ase. Etu karne ami khan laga life te hodai din Isor laga morom aro tai laga grace etu ami khan ke patient etu khan toh hodai rakhile etu sob toh cover kuribole pare. Etu pra enika etu tinta thaka khan laga mon bhitor te toh bia toh ketia bi rukhi kena, rakhi kena, na bia mon te rakhi kena, napauri kena, etu jealous toh ketia bi ulabole nidi enika koi. Etu tinta thakise koile. Etu karne ami khan laga mon bhitor te etu grace aro morom aro etu patient etu khan toh rakhibole try kuribo. Aro Exodus chapter 20:17 te ketia sabo, ena likhi kena ase. Apni laga neighbor etu khan logote, nohoile nijor laga neighbor laga saman ke lobole mon hoi kena enika bhabna nokoribi. Aro apni laga neighbor khan laga maiki ke apni pra, aya, etu maiki toh, moi laga neighbor khan laga maiki toh, mem sap khan toh, aro etu chukri toh bhal ase koi kena, moi laga hoile toh koi kena, enika jealous kuri kena nasabi, enika koi ase. Aro takhan laga guru dangor, nohoile takhan laga horse khan, nohoile takhan laga animals khan, etu bhal wala, etu moi laga hoile toh kiman bhal hobo, enika na, suku enika lobole mon hua laga, nohoile moi laga hoile toh enika bhabna pra etu saha toh pap ase, enika koi. Enika bhabna kuri kena nasabi, enika bhabna nakuribi, enika koi kena ase. Exodus chapter 20 aro 17 te. Etu karne etu khan toh sob ami khan laga mon te ahile bi etu toh sob eni sapha kuri dibole. Etu ki ase koile toh Isor laga kotha. Isor laga kotha ami khan laga mon bhitor te etu root nathakise koile toh etu joldi ahi kena ami khan laga mon bhitor te etu conceive hoi jai. Aro etu ketia conceive hoi jabo, David pra pap lagia nishina, manu laga maiki ke enika pap lagi kena nijor laga life te mura kanda etu ahi jai. Etu karne ami khan laga life te etu bia toh mon bhitor te etu conceive nakuribole karne etu sapha kuribole toh ki pra sapha kuribo koile toh Isor laga kotha etu hodai din ami khan pra Bible purile etu janibo. Etu karne ami khan Christian manu ase koi kena Bible napuri kena thaka karne ami khan laga life te kisam kisam log kuri ase. Ami etu video te saha time te moi sob laga channel te sai ase. Isor laga kotha doctrine etu loi kena ahile toh etu mon di kena nasai, skip kuri di, nohoile eni phone khan pra phone laga message ani dile etu mon di kena nasai. 100 nohoile bishi saise koi kena 1000 enika he, nohoile 800, 500 enika he sai ase. Isor laga kotha doctrine anile. Aro dhamali kura nohoile mukbang khan, etu khan toh etia etia eni thousand thousand sai ase. Enika hoile toh ami khan laga mon bhitor te nijor pra bi Bible napuri, manu pra koa etu bi ami khan laga mon te narakhi. Enika hua time te Saitan ekta ghusi kena enika chuchi kena mi milap nathaka etu khan ani dibo. Etu karne ami khan laga life te Isor laga morom, Isor laga grace aro tai laga kotha aro tai laga patient etu khan ami khan laga mon te thakise koile toh manu laga video te sa time te bi apni sa pra etu malik toh blessing pabo aro apni pra bi blessing pabo. Nohoile apni Isor mon te nathaki kena, etia koa etu khan nathaki kena, ketia manu laga video te sabo, tate apni comments te misa kotha ekta likhibole najani kena likhi jabo, nohoile najani kena enika manu ke jealous kuribo, nohoile against kuribole, insult kuribole, etu khan najani kena likhi dibo. Etu pra mi milap nathaka, jat jat alag alag te enika jhagara ula, aro etu sati sati majo te kotha bhal kobole bodli bia koi dia karne etu jhagara ula, etu suku julia, etia toh ekdam sa baji bi kuribole mon nathaka, enika bhanga bhangi ekta enika ani de. Aro tate toh eko bhal nai. Tate bhanga bhangi etu ekta anise koile toh tate jamila bishi ase. Etu karne life karne etu khushi napa laga ekta thake. Etu pra ami khan town te thaka khan pra nijor laga gari rakhi kena manu laga gari te jealous kuri kena moi laga hoile toh enika bhabna kura. Aro farm khan, ghor khan, nohoile ki saman hoile bi bhal dikhile toh, nijor laga hoile toh kiman bhal hobo enika manu laga loi dia, manu pra loa de, apni laga saman bishi bhal ase de, enika blessing aha toh kiman bi bhal ase na, enika bhal ekta kotha koi dibole apni alsi lagi jai. Aro etu kobole laga bodli toh biya kuri dibo, nohoile jor kuri lobo, nohoile eni suku juli kena sai thakibo. Enika laga mon ekta ami khan laga mon bhitor te ani dia, etu toh Saitan laga kam ase. Etu khan pra hi manu laga khun ulai dibole bi bhoi nai, aro manu ke biya kotha kobole bi bhoi nai. Etu pra etu sob toh apni laga mon bhitor te thakise koile, etu sob toh hatai dibi. Apni laga ghor te moila ase koile toh jharu ekta ania nishina, jharu pra mari kena etu sapha kuri kena moila philai dia nishina, apni laga mon bhitor te etu khan ketia ahibo, etu time te Isor laga grace, tai laga morom, tai laga patience, tai laga kotha pra etu sob toh jharu nishina enika sapha kuribi koi kena moi kobole mon hua toh etu ase. Etu Isor pra moi prarthana kurise, ekjon ekjon enika mura baji kuri kena murai dia laga awaz hi huni ase. Ko jaga te bi mon shanti nai. Ekjon ekjon laga saman chor kura, nijor laga saman nohoa te, nijor laga manu nohoa te, enika biya kam kuri dia. Etu khan sob toh moi bhabna kuri kena Isor logote prarthana kuri kena huma time te etu jealous laga dunia hoi jaise koi kena ami ke etu message banabi koi kena ami ke rati te 2 baji nishina te Isor pra moi ke kotha kurise. Etu pra moi rati te uthi kena moi etu phone te likhi kena rakhi dise. Aro aji toh moi etu message ani di ase. Isor laga kotha ekta deliver hobole toh Isor pra kotha nokurile, dunia mongso pra hi aro nijor laga wisdom knowledge pra hi Isor laga kotha bhal pra kobo napare. Aro etu video banabole enika mon te khushi nahe. Hoile bi Isor pra ketia kotha kuribo etu time te khushi pra apni khan logote ani di ase. Etu pra ami khan laga life te etu jealous pra etu dunia phota hoise. Aro etu pra hi khun ulai ase. Etu pra hi kanda, mura kanda etu ahi jai ase. Etu pra ami khan laga family te etu khan na anibole karne sob manu laga mon te etu Isor laga morom aro tai laga grace, tai laga patience, etu namrota kura aro tai laga kotha etu khan ami khan laga mon te rakhibo de koi kena moi etu message ani kena apni khan ke samjhai di ase. Kiman jon pra hunise apni khan sob ke Isor pra blessing kuribi. Next video te ami khan khushi pra log kuribo, prarthana pra ekjon ekjon ke madad kuri kena thakibo. Aro etu dunia te thaka jealous kura manu, Isor laga mon te, kotha mon te nathaka, etu sob nimite ami khan pray kuribo de koi kena etu janai di ase.